Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, prontu atu asegura seguransa durante vizita Prezidente Repúblika Índia mai Timor-Leste. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo hateten, ekipa konjunta la'ós fó de'it seguransa ba vizita Amu Papa, maibé mós sei asegura seguransa ba Prezidente Repúblika Índia ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hasai ona oráriu vizita Prezidente Repúblika Índia, Droupadi Murmu, ho delegasaun ne'ebé sei to'o iha Timor-Leste iha sábadu loron 10 fulan Agostu ne'e, ne'ebé sei simu direta husi MNEK iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Aleinde ne'e, Prezidente Índia ho nia delegasaun iha semana tuirmai sei iha vizita ofisiál husi Sekretáriu Jerál ONU, António Guterres, entaun presiza hametin seguransa iha rai-laran. Hakarak atu koko atu estraga vizita sira ne'ebé maka atu mai. Tanba vizita antes tama ba iha dia 9, sei iha vizita lubuk ida ne'ebé maka ita sei ultrapasa. Vizita ida ne'ebé maka karik la sala orsida iha mós Prezidente Índia ne'ebé maka sei vizita iha ita-nia rai, iha loron hirak iha hamutuk iha Timor-Leste. Depois kontinuasaun ba vizita mós iha Sekretáriu Jerál ONU nian ne'ebé maka sei mai iha fulan Agostu nia laran ne'e. I mós, ita mós sei iha komemora ita-nia loron importante, 20 de Agostus. No mós iha 30 de Agostus. Iha loron-loron importante ida-ne'e, presiza ita hotu nia atensaun, ita hotu tenke servisu ida ne'ebé maka'as liután. Ohin, ha'u fó-hatene ona katak iha, ita iha funsaun rua ne'e, ita aplika hotu. Primeiru ita aplika, maka sira la rona nafatin, maka segundu, maka ita represaun. Atuasaun ne'ebé maka tenke ho rigorozu, hodi nune'e, ema hotu ne'ebé maka moris iha rai doben ne'e, bele sente seguru katak atividade importante sira ne'ebé maka mai, sira bele la'o livre. Ne'e responsabilidade boot ida ba ita instituisaun rua ida-ne'e. No ema sei koko ita-nia profisionalizmu iha tempu vizita importante ida-ne'e. Se ita atu atinje ita-nia vizaun ne'ebé maka iha, maka buat tolu ne'ebé maka atu fó hanoin ba maluk sira. Primeiru, pontualidade. Segundu, dixiplina. No iha terseiru, responsabilidade. Se ita la iha pontualidade, maka problema. Ita fó fatin ba ema seluk hodi halo sira-nia atividade kriminál iha ita-nia rai doben. Mas kuandu ita rona informasaun, ita tama ho pontualidade, tuir oras ne'ebé maka antes sira hala'o sira-nia atividade, maka sira sei la akontese aktus kriminál sira ne'ebé sira atu halo. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.